Damnak le caan ṭha siang zet ih in pe lehtu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Thutak tlangau sung ihsin Thuthang ṭha Pathian thu ngaikhawm leh dingah hi sin ka run lo sawm. Pathian thu hi daikim zetmi a si ih, cumi ah tui kan feh rero laimi Khristian innsungsang thu kha kan vun peh leh hrih ding ih, kan ṭheh thei hrih lo. Ih ziangtiang kan awh ding maw cu rel theih si lo ih, Khristian innsungsang ih a pehsawng vivomi tuizing khalah relnak kan nei leh ding ih, ih tuizing ih kan thupi dingmi hi Satan in nu hmangin pa a thlem ti kha kan thupi ding a si pei ih, Satan in nu hmangin pa a thlem. Baibal sung ih ta kan hmuhmi pawl zohtlangnak kan nei ding, thlacamnak kan nei ta pei. Thlarau Thianghlim Pathian, tu khalah caan ṭha in pe ih na hnen lungawi thu ka lo sim. Nang in leilung tlunah Khristian innsungsang nuam ṭha, nangmah ih na duhnak bangtuk ih nungkhawmtu na din ih, cumi ding khalah milai pawl parah kamsuak thu hmangin in theihter zok rero. Cu khal cu kan bih leh ding ih, famkim lo zet milai pawl in nitin nun ih kan nunpi a tak ih kan hmansuah sin theinak dingah bulpak nun ciar ih thar ih thu in sim dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Baibal ca kha hmunkhat te ka run siar ta ding ih a dang kha cu siar loin a rel in ka run rel vivo mai ding. Kan thupi kha Satan in nu hmangin pa a thlem ti kha a si ding ih, cumi ah Semtirnak bung 3, Semtirnak bung 3 cang 6nak le cang 7nak ka run siar ding. Cuticun nunau in thingkung cu rawl hrang ih ṭha, mitla zet le fimko mi tuahtu ding, hahiau umza zet thingkung a si ti a hmuh tikah, cumi ih rah cu a lo ih a ei, a hnen ih um a pasal khal a pe ih a ei ve. Cun an mit a vang ih taklawng an si ti an thei aw. Cule theihnah an ṭhit khawm ih anmai hrangah huh awknak pawl an tuah. Hitawk Baibal kan siarmi ah Adam te nupa thu a si ih, thingrah na ei lo ding maw tiah Pathian in Adam hnenah a rak simmi a si ih, Evi in cucu a thei ve ih, cutikah Satan in rul hmangin Eden ih a vat tikah mipa pan loin nunau a pan. Evi a va pan sawn, a san hi ziang ruangah ti Baibal in ngansak lo nain Pathian in direct ih a simmi kha Adam a si ih, Evi cu indirect a si tikah hihin Pathian kamsuak thu direct ih a don lo tikah thlem le bum a ol ko ding tiin a ruat a si thei. Cun, himi hi ka hman a si le, hi tei nupa parah ka awng min ding ti a ruat a si thei. Ziang a si khalle um hrih sehla, nunau nu in cuih rul ih ṭongkam a theih tikah thingrah cu a zoh ih a it ih a ha a hiau ih a rah hrekkhat cu a lo ih a kiang ih um a pasal kha a pek a ti. Hi ṭum ah Adam te nupa hi hmunkhat ih um an si. Hmun hlapi ah Adam hi a rak um ih Evi kha hmun hlapi ah um a si lo, hmunkhat ih um an si. Ziangahtile Baibal ih kan siarmi ah khan a kiang ih um a pasal kha a pek ih cule anih khal in a ei ve. Hi ṭum ah kan thupi vekin ka vun rel duhmi cu Satan in nu hmangin pa a thlem ti kha kan thupi a si vekin Evi hmangin Satan in Adam a thlem. Cumi cu hmanrua hmang hin Satan in nasa takin hna hi a ṭuan ṭheu. Amah rori ra ta in tuihsun ni zumtu pawl par khalah amah ra in kan hnenah in ra thlem dah lo. Zo maw nu maw, zo maw pa maw, thil pakhat khat maw hmanrua hmang hin mi a thlem ṭheu tikah, cuvekin Adam direct ih Pathian in na ei lo ding maw ti a fialmi pa a tluk ih Pathian thawi an ṭhen awk theinak dingah a nupi a hmang. Cui a nupi in a pek tikah Adam in a rak el siang lo i, a rak el thei lo i, cui thingrah cu Adam in a ei ve tikah, kha cun tuisun ni tiang i leilung tlun mi zate le Pathian kan ṭhenawknak i a hram ra thawhnak cu khati khan a si. I curuangah thil poi ngaingai a si i, Evi hi Pathian in a rak tuah tikah a pasal siatsuah ding i a tuahmi cu a si lo. Adam siatsuah dingah a tuahmi a si lo. A tuahnak a san cu bawmtu ding sawn a si. Bawmtu dingah Pathian in Evi kha a tuah ko nain, Satan in Evi cu a run thlem tikah a pasal bawmtu lampang i feh le ṭangkai tak i hmang aw loin a pasal siatsuah ding zawngah Satan cun Evi kha a hmang a si. Hi curuangah hitawk Baibal kan hmuh vekin a poizia cu ziang tlukin a ra poi ti le an mit a vang i cucun an thinlung umdan a hmaan nawn lo. An khuaruahnak khal a dik nawn lo i cu lawng a si lo. Baibal kan siar vekin theihnah tla ṭhi khawm in an taksa hi an hup a ti. Ningzahnak in an nun a khat bakah hnaṭuan ṭul lo, a cia ring i duh tawk i ei le in thei ko sawh kha ṭuan lo ngah nawn lo dinhmun in Pathian in a cia rinnak hmun Eden in Pathian in a dawi suak tikah ṭuan lo ngah nawn lonak hmun ah Adam te nupa kha an ceng a si kha. Cumi vek tiang i um ding i duh tawk i milai par i rennak nei riai lo i siatsuah ding i program a tuahtu hi Satan si. Cui Satan cun direct in Adam a va siatsuah lo i a nupi Evi hmangin a siatsuah i a hlohmi le siatsuahnak hi a tam tuk. A tam tuk. I curuangah Pathian thu i kan hmuh vekin tuisun ni i zumtu pawl khal nu pawl a hleice in keimah hmang hin Satan hin ka pasal hi a siatsuah pang kei, silole keimah hmang hin mi hi a siatsuah pang kei ti hi thungai thlak hi kan ruah i kan ralrin khal a ṭul zet. Ziangahtile Baibal kan zoh rero tikah vun bih, vun bih, vun bih vivo hnik uhla an pa in a nupi a hruai sual ti hi a um lo lawlaw cu si lo nain rel ding a tam lo zet. Nain hi Baibal i kan hmuh vekin Khristian innsungsang i tuisun ni i missionary, pastor, evangelist kan si ah maw, lole deacon kan si ah maw, khui innsungsang zo vek khal mipa siatsuahnak dingah Satan i hmanrua i a hman ṭangkai thei zetmi nu an si. Na ralrin i ka ralrin rori a ṭul. Ziangahtile Satan cu a aa lo. Satan cu a fim tuk. Cumi ruangah a poizia cu Adam hi Job bung 31, cang 33nak kan zoh asile Adam in a sual hi a thup a ti. Adam in Pathian hmaiah thingrah na ei lo ding maw ti a fialmi a run ei, a nupi hmang i thlem i um i a ei tikah, "Aw Pathian, ka mawh ka palh, nangmah in ei hlah aw ti in fialmi le in simmi kha ka rak ei pang so kho, sorry, i ngaidam aw," ti hi Adam i thinlung ah pakhat khal a um lo. Curuangah Job bung 31 cang 33 ah a sual hi a thup bet lam si. Ka sual lo ti vekin. Curuangah sunglen uh kan ruah dingmi hi zawn ah zumtu pakhat na si i sualnak le ṭhatlonak na tuah, na ṭong, na cangvai rero, ka cangvai rero i cumi tuah lo vek rengte i na thuh bet kha na tuahmi sual tlukin a sual si. Sual double si. Curuangah Adam hin sual double a tuah ti hi hitawk khalah hin kan hmu thei. Curuangah kei cun thudang ah rak ruat hlah uhla keimah i hmuh ve dan a si. Adam te nupa vanram an kai ding ti hi cu lungah hi ka zum lo. An kainak ding a sul a lam Baibal ca hi ka kau tam lo i ka kau sun ah Adam te nupa van an kai ding ti hi vun rel mawinak ding khal ka thei lo. Ziang ruangah a sual hi thup bet lam Job sung kan siar ah Ka mawh ko Pathian, ka nupi thu ka rak lun sual, i ngaidam aw ti lam kha um hlah. Cuvekin Adam in kha a nupi Evi hmangin thlem in a um i, a rung tlu i sual a tuah lawng si loin a nupi run in maw thei hlah, a sual khal a thup bet lai cu. A sual a mawhnak hi a thup bet lai a si. Cumi cun a poi thui zia cu tesin fapar tiang tuisun ni tiang ah hin a hngor a si. A hngor a si. Himi Adam i tluknak, Adam i tluknak tiin Bible in record a run tuah thluh si khaw. A tawthoktu cu nu a si ko nain a rung tlu ti i Bible a run nganmi cu Adam, Adam sualnak, Adam mi pakhat ruangah sual leitlun ah a lut, thihnak a thleng, mi hmuahhmuah an sual thluh ti pawl kha Bible a run nganmi hi Adam hmin hlir a si. Kha curuangah nu hmangin pa hi Satan in a thlem ṭheu ruangah nu pawl le nu kan ṭongkam kan ralring kei, cun kan nuncan kan ralring kei, kan lungput khal kan ralring kei. Culo asile tum lopi i mi siatsuahtu si hi a rak ol zet. Midangpi kan va siatsuah khal a poi rualrual in mah nupi mah pasal kan siatsuah timi hi ziangtluk in a poi, mah le mah siatsuah aw kan si. Evi in thingrah a pasal a pek tikah a pasal a siatsuah lawng si lo, amah khal a siatsuah i cucun thil poi nasa lutuk kha a hngawng i a thlen tikah Evi i thil sual tuahmi hi a poi dan hi a pasal parah siseh, tesin fa tiangah hin a rung lang vivo mi kan hmu thei. Kha curuangah nu le nu, nan pa i Pathian thu vek i a feh dingmi zawn ah tisa takin na dawnkham pang maw? Cun Bible Pathian kamsuak thu i a relmi rori thlun lo deuh hlek dingin mawi taktakin teh na ṭong pang maw? Ka ṭong pang maw? Kan ralring a ṭul zet. Ziangahtile Pathian in innsungsang nupa a dinmi hi nunau cu pasal bawmtu dingah a si. Asinain Satan in nunau hmangin pa a thlem ṭheu tikah pa bawmtu si loin pa siatsuahtu ah a cang thei. Na si pang maw? Na si pang maw? Na cang thei pang maw? Cumi zawnte ah kan ralring pei, kekar dan le um dan kan thiamnak dingah a hleice in Pathian kamsuak thu hi thupi ah kan ret ke ti kha sawm awk ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah Semtirnak bung 16 cang 2nak le cang 3nak a Bible ca kha ka siar lo ding i hitawkah Sarah thu kan hmu. Sarah cun an pai hnenah, "Hagar hi ihpi mai aw," tiah Sarah in an pa Abraham kha a fial cu. A pasal a si i a fialnak a san cu, "Kei hi nau ka nei lo, fa ka neih lo ruangah ka zawng um nu i hrinmi cu keimah i hrinmi vek i a can ding ruangah va ihpi mai aw." Cumi cu Abraham i program si loin Sarah i program si. Cumi cu amai hmakhawsialnak le amai mithmai hngalnak le amai nomawknak duh ruangah Abraham kha nupi dang neih a fial. Ṭihnungza a si, tuksumza a si. Curuangah hihi Sarah in, "A ziang khal le Pathian in fa cu i pe leh ding e, in tiammi sisi," ti a ruat thei lo. A ruat thei lo cu ret hrih awla, ziang khal a si len mah pasal tete nupi dang neih fial rero cu thil a cang thei lo tiin um hniak no sehla Pathian program cu a ra thleng lai dingmi si. Asinain Sarah in an pai hnenah, "Hagar hi nupi ah va hmang aw, va ihpi aw, cumi cu keimai sungsuak siseh," tiah amai hmakhawsialnak ruangah a si. Le Sarah in kha Satan in nu hmangin pa a thlem ti kan thupi a si vek khan Abraham nupi dang nei ding i thlemtu kha a nupi Sarah a si. Sarah in an pa kha nupi dang neih dingin a thlem si. Cutikah Abraham in le phur takin a rak lung ve. Cutin Hagar a run ihpi. Hagar a run ihpi tikah cang 4nak ah Hagar in Sarah kha a hmu tham lo a ti. Nau a run pai ngaingai cu a tumtah vek si nawn lo ve. A nun nau a run pai ngaingai tikah Hagar in Sarah kha ziang a ti, a hmu tham lo a ti. A zawmtai cu. Cang 5nak ah cun Sarah in, "Ka tisualmi na parah thleng seh," tiah an pa kha a bet cu. A poizia ruat hnik aw. Amah in nupi neih a fial. Nupi a run nei ih an zawng umnu thawn nau an run pai tikah an zawng umnu in a hmuhsuam cun, "Keimai maw, keimai palh, ka ṭhelh, ka pasal himi ti lo dingmi ka rak fial ih a tuahmi hi keimai maw," ti lam nawn lawn himi hmuahhmuah ti kha cang 5nak, Semtirnak bung 16 cang 5nak ahcun Sarah in, "Ka ti sualmi na parah thleng seh," tiah an pa kha a bet cu. A saing lo dan cu. Kha curuangah sung le nu, hi mi pakhat a siatsuah ih mi pakhat in ṭhat lonak a vun tuah ih a meisa muahtu si hi ziangtluk ih ṭihnungza a si. Ziangtluk ih thil ṭha lo si. Cumi dingah Satan hin nu hi a hmang thei zet. Pa pawl hi thazaang zawng cun kan cak zet vek a bang nain, sinain sunglam nun taktak neh awknak dingah cun nu ih hrek tluk hman in kan cak lo. Ziang ruangah nupi thulung lo pacang khal hi har zet si. Nupi ṭih lo kha um hlah. Ṭih thluh. Nunau an phun hmorhmo cun ziang thingtum put ciamco si men. Nunau hi thil hi an ti thei ngaingai cu. Curuangah nupi ṭha ṭhum cu a man hi a khung tuk ih lungvar mankhung, ruby lung mankhung tluk in a har a si a ti. Midang parih na ṭhat lo le midang parih na siatnak cu ret hrih aw. Na pasal siatsuah ding tiang khop hin lungput tla na nei pang a si len, cumi cu zumtu ih hrangah cun a lenglam mi ral na do rero hnakin nangmah ihsi a suakmi ral na domi kha nasa tak ih cawl man lo lek ih na do dingmi si. Ka do dingmi si. Le curuangah Sarah hin an pa ih hnenah nupi dang nei ding ih a fial ih, a fial lawng si loin a rah a rung langmi cu amah Sarah a buai. A buai lawng hman si lo, an pa tiang parah sualnak ka tuahmi hi nangmah in co bet aw ti a bet lailai. Tikah buainak hlir cu lawng a si lo. Abraham khal a buai tuk. Ishmael kha amah ih sungsuak rori si. Sarah ih program sung ihsi ra telmi le ra suakmi si. Dawi a fial lala, cucu nan vun dawi. Abraham hrang khalah hin awlok songza si. Le ziang a si khal len, Khristian innsungsang ah a thupi zetmi cu Bible in nunau lu cu mipa, mipa lu cu Khrih a si a ti. I cumi vekte ih nun thiamtu le cohlang theitu si hi ziangtluk ih thil thupi si. Ziangtluk in a poimawh ti hi rel harza khop a si le man nei zetmi khal a si ti kha kan theih a duh um zet. Cun a pathumnak ah kan zoh leh dingmi cu Semtirnak bung 30 cang 1 in cang 5 hitawkah Rachel thu kan hmu. Rachel in an pa Jakob hnenah, "Ka siahhlawh Bilhah hi ihpi aw," a ti. Hi khal a fial lala cu Rachel khal in, "Ka siahhlawh Bilhah hi va ihpi aw." Siahluah sum cun Bilhah ti lon Bilhai a ti, amah cu hihi Bilhai a si, sunthlami a bang a ti. "Hi ka siahhlawh nu hi va ihpi aw law," tiah anih khal in Rachel khal in a fial ve cu. Cang 9nak le cang 10nak khalah Leah in a siahhlawh nu Zilpah nupi ah a pe ve cu. Hite unau za pawl khal hi mangbangza a si. An pasal rori an zawng um hnenah nupi dang va nei dingin an pe huahho men. Cumi ah hin thil poi zet a ummi cu ziang saw ti len Jakob in nupi tampi a neih phah a si. Jakob in nupi tampi a run neih phahnak hi a tawthawktu cu a nupi le an si. Rachel le Leah an si. Himi ruangah Abraham in nupi a run neih phah, ziangmawzat tla kan vun thlir a si le khawn a poitor khal a um. U le nau rem awk lonak, si lo iksik awknak, nu dangdang hrin vek an rung can vivo khawm tikah khan unau za sung kua kawkhat kan si ti cu thei cing si in rualrem awk lonak tiang hman kha tampi a pehsawng ah khan a rung um vivo. Le nu hmangin Satan in pa a thlem. Cumi ah na ṭongkam a thupi tuk, ka ṭongkam a thupi tuk, na lungput, ka lungput hi a thupi tuk. Cumi in na pasal hi na duhdawt zetmi, na neihmi a si. A si, nangmai duhnak hlir le nangmai ṭha tinak hlir ih Baibal Pathian kamsuak thu zawng a si maw si lo ti bih nawn lo ih na um ih na cangvai pang a si le na pasal siatsuahtu ah na cang thei. Nunau fim ih pasal cu tlangsuak upa an tonawk khawmnak khalah a theih theih cuang a ti. Cuvekin ruahnak ṭha hmuahhmuah in pe tam thei biktu hi kan nupi pawl an si. Cun ruahnak ṭha lo ko in pe tam theitu bik khal kan nupi an si. I curuangah nu pawl, na pasal hrangah nang cu lungman khung vek na cang thei ih, na pasal hrangah khan siatsuahtu maktarai ah na cang thei. I cumi karlak ah ziangmi zawn ah din na duh? Ziangmi zawn ah kei ka um ding ti cu Baibal in Khristian innsungsang thu in zirh le kan ngai rero zo bangin a dik a hmaanmi Pathian duhnak zawn ih dingtu nu na si ka si ding hi a thupi tuk. Cu si ahcun nangmah ramthim ah na feh kherkher lo. Nangmah kha hmun dangdang ah Thuthang ṭha sim maktarai na tlang au lo a si khalle, na innsungsang ih na pasal tuah ṭha ih na pasal lamzin dik kawhhmuhtu ih siatsuahtu si loin na ṭang a si ahcun nu ropi na si. Pathian hmai nu ropi na si. Cumi dingah nu pawl kan zate hin kan cang thei si. Kha netabik ah Job bung 2 cang 9 hitawk ah kan hmuhmi cu Job cu a thuanthu kan theih vekin Pathian ṭihzahtu, fate khal in sualnak le ṭhatlonak an tuah pang ke ti phang ih Pathian hnen ih thawinak hlan ringring pa, mi fel zet, mi ropi tak Job a si. Nain a taksa ih natnak, zatlaknak a neihmi thil le ri cem ko ih rung um tikah, bung 2 cang 9nak ahcun Job cu a nupi in, "Na felfainak kha na kai hnget lai thotho ding maw? Pathian camsia awla thi aw," tiah a ti. Job, hi tlukin zatlak na tong, na taksa ah natnak a thleng bet. Cucing cun kha ziang a ti, a nupi cun, "Na felfainak kha na kai hnget lai thotho ding maw? Na fel peh vivo thotho ding maw? Curuangah na Pathian kha simsia awla thi mai ta he," ti. Pathian simsia dingin Job cu a nupi hmangin thlemnak a tong si. Pathian simsia ih thi mai dingin Job ih nupi hin an pa a hua tuk ih an pa hi thi hlohlo seh ti a duh cu si ve ce lo men ding. Ziangah a natnak le a zatlaknak le a harnak pawl khi a zoh tikah a zaangfak lam sawn cu a si tengteng ding. Asinain himi ah Pathian simsia ih thi mai ding khop ih ruahnak an nu ih ka ihsi a ra suak hi Job ih nun tuah ṭhatu lam si loin siatsuahtu si. Kha cuvek cu thil um thei zetmi a si. Job Pathian ṭihzahtu le mi fel ngaingai, a nun siatsuah aw ih Pathian camsia ih Pathian kha mi ṭha lo, mi thleidan nei, Pathian khal a dik lo ti phun ih ka khal ih ṭong suak mai ding khop lungput tiang nei ding tiang kha midangpi in si loin a nupi in a thlem si. Kha a si ahcun tuihsun ah sung le nu, zumtu le nu, rem ṭhat awknak hi a har zet ih siatsuah awknak hi a let tampi in a ol. Cumi bakah mi rem ṭhatu na si a si ahcun ziangtluk ih nun man nei na si. Cun mi siatsuahtu na si ahcun ziangtluk ih mi vanduai na si. Na lian maw, na fim maw, na thiam maw, na ropi maw a si khal len taksa dan ah mi siatsuahtu na si ahcun piang vanduai na si. Na van a si a si. Cumi cu Baibal tleunak hnuai kan hmuh vekin midang na tuah ṭhat thei lo khal le mi siatsuahtu ahcun ṭang lo hram awla cumi cu nun niak no si. Cumi cu nun niak no si. Asinain hi Baibal ca pawl kan zoh tikah Satan le a um men lo. Kan innsungsang siatsuah ding hi na tukin hna a ṭuan. Cumi dingah nu a hman ṭheu tikah, nu hmangin cuvek ih siatsuahnak a rung um tikah, nu lawngin a tuar lo, pa lawngin a tuar lo, fate tiangin an tuar thluh tikah, cucu a poi dan hi Pathian khal ka ṭul lo, Pathian ka mamawh lo ti ding tiang khop le zu va tak ih khawvel ih zu lo ih um thei nawn lo, silole ṭhat lonak tuah lo um thei nawn lo tiang khop thlennak kha a ra cang theimi a si ruangah kan sung zate hin kan ralring ke, a hleice in nu le nu ralring uh sih. Na pasal lakah, na pasal parah ziangvek tuah ding tiangin nangin ruahnak na nei lo le khawn na ṭong ṭheu. Cumi te cu na ralrin a ṭul. Kha kan thutlang kawmnak ah hitihin kan vun zoh zuat zo leh ding. Kan zoh hmaisat bikmi kha Adam te nupa. Adam cu Pathian ih duh lo zawng tuah lawng si loin tesinfa par tiang ih kak aw thluh ih sualnak le hremhmun tiang va thlen ding tiang khop in a nupi hmangin thlemnak a tong a si. Cumi cu a neh lo ruangah tuihsun ni tiangin a tesinfa par tiangin zoh uh law, Thuthang ṭha, Thuthang ṭha kan ti reronak hi Adam sualnak ruangih a hngormi si. Cucun tuihsun ni tiangin zoh uh law hremhmun tla ding ti cawk lo minung an nunnak hi khami ruangah si. Cun Sarah in an pa Abraham kha nupi dang nei Pathian lungkim lo zawng sualnak, uirenak nei dingah, Pathian lungkim lo zawng tuah dingah Sarah cun an pa a thlem si. Cutikah an pa in a rak tuah ve lala ih Adam bangin a rak tuah ve lala tikah thil poi tak buainak sumpi in an nun hi a tlak si. Cutikah Sarah in keimah maw ti leh thei nawn loin an pa le a hei mawhthluk bet lai. Cucun thil poi hi a hngong nasa lutuk. Cu lawng a si lo, Rachel in Jacob hnenah kha a zawng umnu a siahhlawh Bilhah nei dingin a fial, nupi dang nei dingin a fial. Cumi in a ra pehpar cu an pa in nupi a neih phah, nupi tampi a neih phah. Cutikah sungkua buainak khal, davawknak khal nasa takin a run hrinsuak. Cumi ih a ra cang suaknak ding a tawthawktu cu Rachel a si kha. A pasal khan nupi dang nei dingin a fial ve kha, a ngaingai cun amai hma khuasial ruangah a si. Nangmai hma khuasial ruangah na pasal kha ṭong lo ding na ṭongter pang maw? Nangmai hma khuasial ruangah na pasal kha tuah lo dingmi na tuahter pang maw? Thlen lonak ding na thlenpi pang maw? Um lonak ding na umpi pang maw na hma khuasial ruangah? Cumi a poizia cu na tuar leh ding, ka tuar leh thei. Cu lawng a si lo, Job cu a nupi hmangin Pathian parih rinum nawn lo ding le Pathian camsia dingin thlemnak a tong ve a si kha. Cumi cu Job lakah cun a nupi cu a hlawhtling lo. Job lakah a nupi a hlawhtling lo. E khai, Pathian hnen ihsin thil ṭha kan hmuh vekin a sia khal kan hmu kei cu. Nunau aa ṭong in na ṭong a si kha, tiah Job lakah cun a nupi hi a hlawhtling riai lo. A hlawhtlin lo ruangah a ṭha a si mai. Curuangah fa dang ropi taktak kha Pathian a pe bet lai. Curuangah Job ih thuanthu kha a na lam tiang kan zoh a si le khawn, khai harsatnak le buainak sum ih Pathian camsia lo ih a nupi thlemnak le a nupi forhnak lung lo ih a ke a karlan tikah a nupi khal in fa dang a neih phah kha, hlawhtlinnak an co phah kha. Curuangah mi thlemtu na si pang maw? Mi siatsuahtu dingah hin na rak tel pang maw, na ṭang pang maw? Khristian innsungsang kan zoh rero bangin Pathian ih duh lo zawng cu ral vekin zoh uh sih. Pathian ih a duhmi sawn cu a dawh in kan dawh kei, famkim lo cingin kan dawh vivo ding ti kha tuizing ah a thar in sawm awk kan duhmi si aw sehla, Pathian in thluasuahnak in peksak seh.